Haso yanga msiku la lero ili kuno kunsamba chikho ku area 38 kumene ndofuna ndijeze ndi adokotala achikuda kula adokotala akuchipatala cha ndekula adokotala achikuda chipatala cha chikuda. Ine ndisungana nisiliya khalani pomwe pafa ndinyamuka nawo kenako ndipita mu chipinda chimene iwo amagwirira ntchito tikacheze bwinobwino. Wa bambwanga. Ya. Ziko. Tibuno kai. Andi tibwino. Ati chipata si chimene tikoza kunyamuka chimene. Tieni chipata. Tieni. Nga ndinakambira mucha kuti tilowa mkati mwa chipatala chimenechi ndi timve kuti kodi zimene zimachitika mmene mumu ndi zotani. Bambwanga takupezani. Dzina ndi ndani komanso kuti mmachokera kuti? Ine ndine Dr. Muhua. Kwathu kuchiladzulo. Kupya imuko. Kuja kwa John Chirembo. Kwa John Chirembo kuja. Dzina lanu Dr. Muhiwa. Limene ndi la ntchito imene mmachita koma lapa msonkho pa chaunzika ndi loti chani? Ine lapa msonkho ndi Steven Gondwa. Steven Gondwa. Ya. Kuno takupezani ku chipatala chanu. Kodi ntchito imene imachitika kuno mmaitcha ntchito yotani? Ine kuno ntchito yanga ndimaitcha kuti zamankhwala chikuda. Zimene ndimadziwa ine. Kuchokera kwa gogo wanga kundiphunzitsa ntchito imene iyo. Zimene zimdaphunzira kwa gogo wanga. Gogo wanga. Mudayamba liti zimenezi? Ntchito iru ndayamba pakale. Ndikukhulupirira kuti ndi 87. 1987. 87 ndaba ntchito imene. 1987. Munomo. Inesa nabadwe nkubada komwe. Mudayambira kuti ntchito imene? Inetu ntchito iyi ndayambira muno mu 24 muno. Okay. Ndimakhala pale ndi kuntunda uko. Ndekenako ndimene mati aya ndipeze malo anga. Ndikuzakhala pano. Mwakamba kuti zimenezi mudaphunzira kwa gogo wanu. Tandifotokozerani agogo wanu alali munthu otani? Agogo wanga anali munthu wopya. Tikati munthu wopya kumankhwala muna munthu akudziwa. Chifukwa lo sumaloza chala chonje. Oh. Hayi. Umapita ndithu. Timakamba nkhani ya njoka chanchani. Zimene atipasa ndiwo. Pozigwisa ntchito ya njoka zicha. Agogo wanu anali ndi njoka? Abathwa njoka. Inetu muno ndi abathwa. Nyumba muno? Munomo alimo. Njoka so zilimo muno. Munomo tikafasa. Timamvota abathwa ine muno ndi nawo munomo abathwa. Kodi amaoneka bwanji? Sitajambula koma tungofuna mufotokoze pakamo. Bathwa ndithu simungamone nthawi ngati ino. Okay. Bathwa makhala tinyama tatifupi tanthu tifupi onje. Oh. Timakhata ndevu zache chitu. Pamakhala wankazi ndo amambo. Timenero mudalilenga kwa gogo wanu? Ndinachoka komwe. Kuyambira kale mpaka pano tilipo. Kapena timaswana kapena timabeleka. Timaswana. Oh. Timaswana. Ngasiri ngati zamankhwala ndi zimaswana. Ndi anthu oti amakhala kubadwa kwa anthu kapena bwanji? Sitingano choka kubadwa kwa anthu. Nkhani ya mankhwala kuti tiyambe kuifotokoza pano mpaka kutakuda. Tukamba yomweyo. Tukamba yomweyo. Ndi mitengo yomweyi timangophatikiza mitengo yo ndikupanga chani? Kutulukapo kabathwa. Timagwira ntchito yanji timene? Bambodi mwandifusa bwino. Ndikhupe kuti bathwa ntchito yake ine munomo. Ena akadipempha kuti akulu inende ndatopandu kumphawi. Ndimauza bwerani muno. Ndeti mafika muno khala pansi muno. Ntchito ya bathwa ndikukawa ndalama osati kupanga koma kukawa. Okay. Manimva? Ntchito yake sio tikapita kaloze munthu kapita chani koma iyoyo ndikukawa ndalama. Ndifuna ndimvetsetse agogo wanu akuchita zazitsamba zimenezi. Muda achitofuna kuti muphunzire kapena adakuzana mdzukulu wanga khala apa ndikuphunzitse. Chidachitika ndi chani kuti muyambe ntchito imene? Baba ineyo nditha kunena kuti agogo wanga amandikonda kwambiri. Sukulu sinaphunzire kwambiri. Mwina ndinasiya mwina stand 4 nthawi 4 timathawa kuti chapanga chabwino. Adanditenga kupita ku Mozambique.
kumiranje uko kumene kunali mkazi wawo woyambirira wankulu mwana wanga uyona ntchito iyi ya mankhwala tu bambo ine malume angawo analemera zigayo nyumba mbambande anali nazo ndipo anandiuza kuti iweyo kuyambira pano ntchito yako ikhalidi imene ndimene atenga thungwa kundika pamutu pangapo thungwa mmalizi wa thungwa ilo lilapo thungwa ako kamene kasati kalili kako kalichero kwako kalichero ako kamene anakwikani pamutu kundandika pamutu pangapo ndikukukhazikisa ufumu umenewo kodi ndiye kuti sungangodzuka kuti ya ine ndikhala sing'anga aya ndere zimezi kuonongeka ntawuni muno tingoona ana pang'ono ayima apa ine ndine sing'anga inu mukuchokera kuti ayi sindikudziwa umene ndikuchokera mwapeza ati pa rest house kutionongera ntchito yathu iyo iyi ntchito yathu inaonongeka pa mukati ana ungodzuka mutanthauza chani pamene ndikutanthauza kuti nthawi zanje motha kuona ina kuti akudiwa kupanga face chamati chani advert ndine sing'anga umakhala kuti hayi ndimakhala kumene makhala ine ndimazokondeka ndeti mati ndi ana chifukwa odziwa ntchitoyo amayitanira munthu pakhomo ngati pano pakati pa boma tinalesa kuti ayi asing'anga mwadiveti mumawairesa lokwanu kuzodiya kuti nthawi zambiri masing'anga munatiresa chifukwa nati akangoloka kupanga ntchito zawo zija mwina mtengera ndalama munthu pansewu ampasati mankhwala mwina sanayende munthu amafuna abwerereso kawiri kuti kana kuti amwene mankhwala sana ndigwire ntchito ndipasi nena ampeza kuti munthu yapalibepo mwakamba za asing'anga amene amangodzuka nkumachita zosiyanasiyana taonako anthu amakamba kuti aya asing'anga alipo siyanasiyana pala mizimu pala machiritso ena olodza anthu ena otani ndizoona zimene zija nditha kutero kuti asing'anga alipo siyanasiyana chifukwa kuchizungu kuja kuliso siyanasiyana madokta kula mizimu alipo amankhwala amene tili kugwirisira ntchito alipo ndizoona adi masing'anga ndosiyana singati kuti sing'anga angapange chinthu chimodzi yayi oyene muno mutasowa chinthu changa ntopita ku mizimu katani kukapempha chinthu kupita kwa sing'anga wina wa mizimu akakuthandiza chimene chichi ngati mena amachitira adokota lapita ndi kuchipata chako ya inu ndi kuti pamene amene ndimapita amene mukamachita ndinu amizimu ndinu azitsamba chabe ndinu atiyata sing'anga ine wazisamba chabe zisamba chabe zimonga mukuonera munomo mulibe nsalu zija za mitundu zija chifukwa mizimu apakhadi misalu za mitundu koma ineyo ndizanga za mankhwala mitengo ipa inuyo mumbali yanu mukadaulo wanu ngati wazitsamba mmapanga chani kwenikweni ndifuna kuzana kuti munthu akabwera kunoku ine ndimathandiza zakuti kupangaso zakuti okay ineyo muno munthu akafika kayafuna mankhwala promotion ndi madziwa kuti udindo wanga ukwere kuntchito ndikamachoka kunotu mwina mukuzongodabwa asili aja apita ndicheza nawo pamadera mapanga kuti kodi pamene patitani pamene ndapitiriza anzatwena pano kukula osakhani mwana ine ndinansula pano ni masula munthu kubwera mwana kumpeza olata kuwa na zaka khandi 60 aya nzotheka zimenezo inetu chisazo ndini mwana kuwa mmanja ko bado wiki atha wabado wiki atha mwana ali kunyumba ko ali mmanja chifukwa mesambanga oni matenga nanenso kumamwa inuso zimakupindulia azisusizo kundipindulirazo mayo anakaseka kuti ati basi operation waseka koma kupeza kuti nakamenye pale pajapo oseka paja kuplani kwabado mwana uko malume mankhwala mu munapa tatifotokozerani zina zimene mmakhala mukupanga ndizotani ine zina zimene matha kupanga mwina munthu kufuna kusilika munda wache famasiku ano anthu akutenga mankhwala nkumakawirana chimanga kamafodia ineyo zimenezo ndili mankhwala okachinjiriza zinthu ngati ziti zimenezo inu matha kuloza munthu ine chiyambira gogo anandizo kuti kuloza munthu ndi ayi koma ndingompasa munthu mankhwala kuti azichinjirize ngati pale nayo kusatasata wala maoffice mwano masatana chifukwa mabwera anthu ambiri pa inetu mwendo wanga watupa apa ndikuvutika kuyenda koma nkhani ndikuzola kuntchito akundilonda ndimati mankhwala ndi awa cheche kunchekera munthu 2 days 3 days akubwera pano kuzathokoza amabwera zathokoza ndipo zona pano pa mathokoza mukanabwera Sunday mukanapeza magari motadema pa ground mwina awira pano pamkhula sindipanga zocheza pano kuchokera nthawi imene mudaphunzitsidwa mwati 1987 mpaka pano tandifotokozerani ntchito yanu yakhala ikuyenda bwanji inetu ndisanani kuchokera pa zaka zimenezozo kusafika pano ine ntchito yanga ikuyenda bwino mukukula mu ntchito yanu kwambiri mukuzindikiranso mankhwala anyowani kwambiri
ori mwina bambo akugona nango uzandi pang'ono panopa iniyo mwa ineyo ndinapita mpaka kuona kuti ndikhale ngati mwina mmene matenga madigiri aje kuti ayi anandisopite patali ineso Maria ndisakale pa pang'ono koma ntchito iyo ine ndimayinyadira kwa basi folo ananga ena apita ku university ntchito chedi ntchito yake mwe imene iyo mmene munkayamba mudali masomphenya yoti mukhoza tafikira pamenepa nthawi imeneyi nsaname tili pa skulu poti kanyoza agogo akakuza kuti tengakhasu kwakumbe mankhwala kwakuti mati ine ndikuthamangira kumpira tinkatero chifukwa tinkaona ngati kuti kugwira mankhwala waina amati andi mfiti edi chifukwa ndi funso la kumeneko amati ndiwe mfiti ndiye nafe timachita mantha kenako tasuzumira mkati mwachemo mmene tachukira pa khomo pano agogo palibe umuloza munthu aliyense ine ndayandikira agogo ndipena yandikira agogo achi iwo satandiona ndiri usolanga nati iweyo chabuno za schools zipitiriza chifukwa sanandilese school komabe nthawi zanga nkandituma kupita kukapereke mankhwala kuzomba ndiye kuti mwina kumene ndikakhala 3 days ndiye kuti ku schools ndani sindipita ndekenako basi nangoti ineyo ndikuona ngati sogolo langa ndalimbikira ili nditakuza kwanisa kugula galimoto nditakuza kwanisa kumanga nyumba ngati mene anzathu ali mumaofesi chimozimozi ntchito yandipindulira iyi nyumba zalende pafupi mwina mwanja ndinawo 6 nyumba 6 zalende panopo panzochokera momwe apa mafika ino magalimoto analipo atatu ndi awiri ndagulisa sa imodzi ili panjayo ndipasi ndi mankhwala kumeneko kuti ndibwera pa galimoto ndimathamanga pa galimoto suti yanga ndavala bwino mavala suti bwinobwino pambo ine ndimamenya suti chifukwa anthu amafunsa kuti asing'anga amati amalemeretsa anthu koma iwo ngosauka zimakhala bwanji pamene paja anthu atha kulankhula mwanthu ndotere muja chifukwa nthawi yoyambirira asing'anga ankati samasamba munimvera sing'anga kumpeza ali nokonoko ndiye anthu amaderera kuti sing'anga iyi uyu sanganemerese munthu ngati imene sakusamba iye kulepha kugula nima ndiye akandiuza nkhani yokhuza ndi ndalama zimakhala zomvekadi koma nafe pa experience kuti sing'anga iyi ati azisamba ine ndapita ku office kwina kwache ku Blantyre ngopaka chisanzo adandiita na mushuna ndenge mankhwala kuti mzani pase pa muchamba mucha ndidakwera mmene muchamo munthu anali mapama pena pache pa section anandidusa chifukwa ndimene navalira ali bwana mkubwa munthu wankulu kwambiri abambo pamene amati haga chonji kupapere film akununkhira bwino sikuno udokotala unayo ndati udokotala chimozimozi mmene magwira ntchito mu office mwana timakambirana masala mitengo kuti akulu mankhwala mtengo wakuti akagwizana nazo akupasa ndalama chiponda mtengo akakachira muja amabwera ndi ndalama yosala ija komanso ndi chithokozo pamenepo ndio singagule sopo pamenepo akozogula sopo chifukwa ni mwagula ulokali moto ndinawo maploti ndinawo anthu amandipasa ena 150 pamwezi ena 70 ena 80 nkumakhala nazo ndalama ndifuna ndidziwe kuti muntchito yanu ya using'anga imene mwakhala ya udokotala makamaka imene mwakhala mukugwira ntchito nthawi yonseyi ndi nthawi ziti zimene mmazikumbukira kuti koma nthawi yakuti ndinakumana mwina ndi nyengo yakuti koma mankhwala napanga chonchi zinakhala chonchi kapena mwina akanafuna thandizo lodabwitsa mwa chonchi zoona adi ife mu office muno timakumana ndi anthu osiyanasiyana komanso nthawi timakumana ndi anthu eleje okhanga tozungula mutu apasa mankhwala aja mwina akupasa chiponda ndengo sizinayende amabwera iwe mankhwala sanagwire ntchito ndibweze ndalama izo nyengo zimene tani timakumana nazo zimatheka munthu kumpatsa mankhwala osakagwira ntchito achimwene mankhwala awa tikamapereka mulunguso amayima pati inu mmapemphera adokotala ine ndiwachisirapo sijida ili apa mwana sijida ili apa mmatiyani me sijida sijida timayinama pansi kakafika kamene kande kuti ndi mkateya amene isi mkateyaso olo utati kuyamba wiki imene iyo mutha kupeza kuti kamene katani kabweraso chipembedzo yanu chimakulola kuti mudzigwira ntchito imeneyi chipembedzo chitha kulola muzifukwa chifukwa munthu aliyense akamapasidwa ntchito mwina amapereka ni mulungu ndiye kuchipembedzo uko mwina ngati sikungakhale kotheka kutero komabe atha kundilola chifukwa mwina kuti atha kudandaula mmimba ndikutenga mankhwala yokampasa kumene kuja wachira asandilole kuti zipempherane kwa mankhwala muzigwira ine ndimayindira zimenezo kuti iyayi chipembedzo chathu chitha kutilola mankhwala
koma mwina tisaikemo ngati mwina zopherazi kapena supa zathu zikuyika mwina zipanga zinthu zina zimenezo mwina nzoletsedwa koma kumankhwalawo bambo palibe mpingo umene ungalesa. Ndeta ndifotokozerani kuti tsiku limene mmalikumbukira aliyense akakhala kuchita amati koma tsiku lakuti kapena ndinapanga program yakuti kapena zinatere ino ndi tsiku liti limene mmalikumbukira mu ntchito yanu? Kunkhani yosangalala mufuna mudi kusangalala makamaka nkudzigomera kuti akoma ndagwira ntchito. ayi ine ndi masiku ambiri mbiri si tsiku limodzi ya ande nditokuwerenga masiku ambiri ingotilegera ndi limodzi chabe makama ndozoti ngambiri limodzi chabe. ayi pali tsiku lina limene nanenso ndidasangalala ndapanga mankhwala munthu uja tapanga mankhwala anabwera ndi chithokozo anabwera ndi ng'ombe pano. Okay. Ndapha ng'ombe pano ndeni malikumba kuti tsiku limenelo mali chifukwa aliyense neba wanga ndinamuganizira ka 2 kg ka 1 kg kuti neyo nawonso asangalale. muna mchiza matenda kapena muna mthandiza vuto lanje? Ndinamuthandiza matenda zomwe tikuna kuti anthu ena atamakuchera anamuchera zochera kuti apite ku chimbuzi amalephera mendo inangotupa kutupa zimendozo ndi nabwera pano kwamba kupasa mankhwala ndamugagadira 1 week ndimakabwera bambo tu ine ndikupeza bwe ndibwe nditani ndenata ine sono sindikuzani mtengo ingobwera ninokha muzandithokoza panapera ng'ombe apo simachaja mitengo ya mitengo ni machaja nanga si nthambiri mankhwala wena kuchaja be mtengo zinthu zimatenga ntchirezi tikamaka kumba kumene kujako bambo sikuti umangopita mutimatenga ufa wala kutenga kakhobiri ukakuma mtengo yetimaponya pati pamene paja kama vile kuti kakhobiri kamene basi mangu kaponya pamene pajapo minawo mizimu nayo sozizo kuti mutchire muno munabwera munthu wina wake anatati panga wodi kupanda kutero chinga chitikeche masunga kaupezepo mtengoje sunga upezepo mtengoje ndio mafuniko wekeka kaufa uponyepo nyuro kandalama kanika wani kwacha uponye pamene pacha wani kwacha rina siya kupezeka hivi timaifunafuna mmene mundimene ndikuchezera ndi Dr. Muhiwa kuti fotokozera kuti kodi ntchito ya udokta wa zachikuda umakhala motani timakhala ndi maganizo ambirimbiri kumaganizo kuti anthu amene aja ngotani anthu amene aja ngotani koma apa tikumvetsetsa kuti iso ndi ntchito ndi business ino mmene mmapitira ku business mmene mmapitira ku ntchito nawonso ndi ntchito yawo mmene imakhalira khalani pomwepo pamene tikupitirira. Tikanaviria kucheza ndi Dr. Muhiwa kuno kunsamba chiko kuti fotokozera za mmene ntchito yawo imakhalira ntchito ya using'anga. Dr. ndifuna ndidziwe tsiku lanu limati likayamba limakhala lotani? Ine tsiku langa likayamba limakhala la chikondwerero chifoti anthu ambiri akamandiyimbira mafoni muli kuti tikupezani kuti pakangofika anthu olo 20 ndimakhala chisangalalo kwambiri chifukwa ndimaza kuti lero ndalandira anthu ambirimbiri. Anthu amafika olo 20 ndipo amapambana bambo. Ndio magwira nokha ntchito iyi kapena ndani amatangata amene wasonda amene aphunzira kwa inu kwambiri ngati mmene mudaphunzira kwa agogo kwambiri uyo mwana wache mali wanga uyo mwana wankulu wanga sinatengeso anthu kuti ambali ya tikakamba business iliyonse kapena ntchito mumadziwa kuti koma wakuti ndikadaulo wakuti ndetu ali ndi luso inunso muntchito yanu ngati dokotala wachikuda mumadziwana kuti koma wakuti ndi machine iso amene uja ndikatundu wabwino amene mumadziwana kapena zimakhala motani? Ntchito ya udokotala timanena kuti mwina sitingazikweze kwambiri otikweza mutokhala inu ndikakupasani mankhwala pafunso lanu mwe mwafusira ngati ineyo muofesi manga muno mwasowa chinthu kapena mankhwala ena ake sindikuwapeza nditha kuwapeza adokotala anzanga kuchigwiri uku kuli Dr. Jiwawo amatha kundithandiza mankhwala amene ndikuwafuna ine ndikathandiza munthu uja ndimamutcha kuti munthu yodani wandithandiza kwa sindimapita kwa mpasa uje ni mphamvu kwambiri chifani kuti akanga azikwezaso kwambiri mina mandi kapita amene akanichaja mtengo wakulu koma ndimangofuna kuti chinthu wandipasa jaya ine ndikamuyamike so abwana
mankhwa muna ndi pasajenete tani kunkangati kukagulana imene timachitira ngati kuti ma private zipatala za yojene zabomati amati mankhwa tilibe muno ena ineso ndatokusowa ti mankhwa atini kukagula kwa munthu wina zotheka zimenezo koma sindilibe nthawi tikwina wache tsiku lisu ndikagula kumene kujakoya koma ngati mwandipeza pano pali mankhwala kutakuta ndimati bwerani kaye ndiyang'ane ndilo wantchire ndikayang'ane ntchire muja mwina mtengo waja watisowa tisagwa kuti ndikampeze dokotala koma ndekha ndimakalowa kupita kudzala nyama kuja chokumeja kuti kuli nkhalango yathu mumakatenga kudzala nyama kumene kuja ndiye kumawoda kumene kuja inuyo simbachita mantha ndi ntchito yanuyi mantha oti bwanji pepo ndi masule chifukwa nthawi kuti mantha mwina pali mantha osiyanasiyana tikakamba za using'anga izi mwakakamba za zitumwa pamatchuka za zitumwa amakhala ndi supa mundifotokozera kuti katundu ali apa ndi otani simmachita mantha mwina ndi katundu ngati ameneyo ndondo zija njoka zija simmachita mantha nazo zimenezo bambo wanga sindichita nazo mantha ndipo ndikamakhalamo sindimakhaso nditutumuka pa chinthu chimene ndili nacho chifukwa ndikudziwa kuti zinthu izizo sikuti zinangotekula kwa munthu wina wake zinachokera kwathu kuwaphata pa malume anga ndiye ngati zinthu ndinaziyambira ndili mwana kumakula nazo bambo ndiye ndikazopenga ndibe kunazo mantha mmayankhulana nazo bwinobwino zimenezo nthawi yake ikakwanamo timatha kulankhulana nazo chimaka kumene tikuyankhulana inu ndine mmakhaso kuyankhulana nazo chifukwa awa ndi mafunso amene anthu amafunso tikodi sasing'angaja njokazi amaziyankhula ndithu nkumamvana ngati petu yankhulana nawo bambo mmaona anthu ena chamaweta mikango m'manyumbamo mikango imene jayo kuti muone sisi achata chakamakazi waso kuti amalankhula nazo ineso chipozimozo ngati nthu zanga ndimalankhula nazo kodi ndizotheka kukhala dokotala wa zachikuda usanapangeko za ufiti ndizotheka ndizotheka bambo koma nkumathana nawo afiti wonso nkumathana nawo uchokera kumankhwala mwewo ndikuona katundu osiyana apa ine sindingamugwire kaifa sindidziwa malamulo ake tandifotokozerani kuti mwina osati zonse koma zimene mukhoza ngofuna kuti anthu adziwe pali maglasi apo tanthauzo lake ndi chani zimene zizi galasi limukulonayo ili glasi pamabwera anthu ena pano ndineyo ndikudabwa kuti pali munthu wina wake mwina akundipanga zoyipa ndiye timati hayi inu mukukayikira bwanji timatenga mankhwala kuponya pamene paja ngati pali munthu uyo kuti akumpanga zoyipa gasi iloyerolo limabwera moto wisi kubwera pamene pa gasi pa utsioneka ndi maso pamabwera pamene moto pamene popo mabwera usi ndili mati akulu usi kusonyeza kuti pali anthu ena chawo matani amakulosani nzoona hadi sindingaona ndiya ine zesi ndikuonesana baibo kuti mane kuti sindikuonesana fokungomuona apapo munatha kunyamuka pano ndichikwanje mmanja kupita kuja kukankhapa ndikuti nankhapisa ndine dokotala koma iye zimaona zimene kuti waziona kuti ndamusimikizira nditenge mankhwala mpase sopano akaso kamagwira ntchito chimodzimodzi kalasiriri apa kamene koko ndikamaenda mwina mwandiyitana bwera ndikunyumba kwanga sindinganyamule icho ya ndithe kutenga kati mapitaso mafield imene munene kupita pala icho anthu ena ake timakumana nazo antitumiza ndalama ya mafuta kuno mundipeze kunyumba kwanga kukasungu mungunyamula katundu takadakanandizi tikuona miphika apo zimenezi ndi chani miphika utu ndi ofunikira kwambiri leo munthu akadandala kuti amwina ndi mwananga kuntambisa ufiti chanja sakugona usiku ndimatenga mankhwala kuti amenewo ndikunsambisa khani mwana uja khani munthu wankulu amapezeka kuti ziwanda zimene amakumana nazo zija zimachokerato nanga ichi chioneka chachikuluchi ndi chani chimenecho icho nyanga chimenecho bambo ndi chinthu chofunikira kwambiri simungachitchule pagulu pano ayi kutchula kutha kutchula koma nanga sipali zinthu zina kuti kamatchulamo anthu ena kuti abwere atha kumachita mantha kuti iyi kuti umene uja umachitika kuti zoopsa monga mweona azimayi amene amachita mantha pa
ndikuti ndizichulwa kuti icho chakuti icho nchakuti mwina ndi business yaku ufiti ndikamuuza munthu pano zioneka ngati kuti ntchito yanga mwina ndimayigwira moopseza anthu. Inu ngati munthu amene mumagwira ntchito za zitsamba zachikuda mumafuna anthu adzikuona ni motani? Fa anthu ena maopa sindingapite sindingayandikire mumafuna adzikuona ni motani? Ine bambo chimene ndimafuna ine kwambiri ndiona kuti anthu azindiona ngati mmene amamuonera munthu wa office. Kukacha mamawa ansanabe ntchito yanga akazanga ndipase madzi ndichene ndibwere muno ndivule zija ndivale ichi cha office chifukwa ichi singavale chakusa ine kumana nano town muja kuti ndakumana nane mutha kudadokola ati amene nane ndimafuna ndizioneka bwino ngati mmene anzathu mu office kapena ma business ena chifukwa chino kuti nkhani mawu amene kuti adokotala madokotala esasamba pali kamwana kamapemphera kena kaja kuzida kuda ngati dokotala kuti dokotala ndokuda ngati onyasa dokotala ni munthu mmodzi amene akhawa kilini cholo mankhwala amene ngati okumwawo ndiye ndisamalire kapo amene akufuna kumwerayo wasu mankhwala ndaone kuti atakhala masiku angati kanga takumveka kafungo tikataye so chiti office ikhale ya kilini bwino bwino ndimene nesu ndimafuna ndicho bambo wanga. Pali funso limene anthu amakondofunsa kuti anthu amene amagwira ntchito za mankhwala achikuda amati ali ndi mwitano koma amakatsatitsa ku zodiaki amapita uku limagagati funso loseketsa ine mwayi wanga ndinoti ndicheze nazo tandifotokozerani pamene paja zimakhala bwanji? Mwitano umakhala ndi mmene inuyo mukufunira. Mukufuna mkazi mwina nakuthawani fanta zambiri ife amatidanda ndazimayiwa mwina azibambo mkazi wanga nangochoka kunyumba kotani osabwera mpaka pa adokota ndipasi mankhwala mwitano ndimayasa mankhwala mwitano matho mwitanitsa munthu mwitana anapita ku Joni amabwera bambo wanga anyamuka kumene ndipo amafika kufika pa nyumba pano kugogoda ndimapasa 3 days wallahi 3 days ndimamuuza 3 days kapangeni mankhwala ku nyumba kwanu musakachite mantha la filiwa lilinde nasaganizira asongopa bambo ndabwera atipafuna uli kuti bambo kamba kumwetulira chifukwa mankhwala mwitano ndo ofunikira kwambiri inu bambo palibe kazi kungochoka pa khomo panu mosayembekezera zifukwa chezazi ili simu magagone tulo azona chomba kuti mkazi anga kutani kapena zima yomwe mamuna anga kutani ndi mwitano ndo ofunikira pano pa office panga ndinawo so pano oluchisato mukamachoka mutenge kamufuna katibwezi kazi kusongonezani ine ndinawo utenga kuveka tichoka tu tikatutu chabwino pali anthu amene akamaona ma business anzawo amaziyang'anira pansi zimenezi kuzinena utenga kwa anthu ngati amenewa ndotani utenga wanu? Ine utenga wanga ndona kuti anthu amene amanyoza ntchito ya anzawo kapena business ya anzawo si bwino chifukwa munthu aliyense akamakhala amakhala ndi moyo kuti ndipange ichi ndiye sananga ndipange ichi ndiye sananga atha kuinyoza ntchito ya anzawo nkupeza kuti ntchito ija sikulira kuzapeza munthu yokwera pakati pa ndimamva Elia atanagula ndege chabwera sinayione koma uchoti amuzisamba nomweso ndina neso ndimakhala kuti ndilimbikire pamene pa naneso mwina ndizagule helicopter yoka kodi singangara ulimbikira ndi ulapange chani apanga chani apeza mankhwala ochuluka mmene mwabwirira pano ife mwina ndi chisomo chathu kuchoka kupita mpira mu office mwathu mukapanga zanu zimene mukuziziwa inuso anthu azithamangira pano mukaza munthu wabwera anthu 10 lero ndipeza mwina 20,000 ndi moyo kupita sogolo. Masomphenya a chipatala chanu ndotani? Inetu masomphenya anga a chipatala changa ndiofunika ndi chiganizo panopo chiona kuti ndili chipatala chimodzi ichi ndifuna china ndikaike ku Nzuzu china ndikaike ku Blantyre china ndikaike ku Mangochi isanati Juni ndipange ziti zimenezo Juni yemweyu Dr. Mwini masomphenya mawu anu wotsiriza pamene tikumaliza kucheza ndotani? Ine mawu anga osiriza chiwambirira nthokoze inu amene mwabwera pano mwayimika ntchito zanu ndikuzandipeza ine Dr. Muhiwa. Choncho ndilothokoza kwambiri. Mawu ena ndikungolimbikitsa madokota anzanga kuti tibwireni ntchito iyi mwachikondi anthu asamati tukane
anthu asamatilankhule tikudziwa chilichonse chimakhala chipena palipo lakwika mafuna ngokambirana zolakwikazo cholo chipata chimene cha chizungu makhaza mbizo lakwika mkati mwachepo koma ngokakambirana nawo anthu pasamankhwala ena mtundu wina mawanga ndi amenewo walangiza madokotala anzanga tigwire ntchito yothandiza Malawi kandi ku Zimbabwe kandi ku South Africa kakuti tiwathandize ntchito ya mankhwalayi cholinga ntchito yathu isasike pansi ya ikwere mizimu ya magogo athu izinyadira kuliwo kuti mwana jenamusira ntchito ikupitilira mawanga ndi amenewo Mene muso ndimene ndachezera ndi Dr. Muhiwa kuno ku area 38 ku Nsamba Chikho kucheza nawo ndikumva mafunso osiyana-siyana mayankho osiyana-siyana kuchokera kwa iwo ngati dokotala amene amagwira ntchito ndi zitsamba zachikuda tikamaona timaopa pena koma ndi anthuso ndakuti tidzatenga mmene alili imene ndi haso imene amawanga akamba kuti aphunzitsa ana kuchokera mu business yomweyi anapita ku university amanga manyumba agula magalimoto nkhani yake ndi yomweyi ndi mmene muso mmene tamalizira haso yanga ndine Sunganani Siria pitizani kuoneka ndi mawanu wa Zodiac.